Og, nei, okkur ég að keyra? Herru, ég fer í F3. Nei, ok, never mind. Get him! Mitt alveg bara að vera stakk í... Nei, það var ein flugvél alveg komin núna í raskatið á okkur, ég sá hana ekki þrátt fyrir það, sko. Ég damageaði hana svo mikið, hún varð að beila, sko. Hendi fjall! Akkur fekk ég passenger assist? Já, ok. Það fór einn bíup 109 hérna til hægri, það sem voru að fara, sko. Oh. Veistu hvað mér bráð? Fíblið þitt maður. Ok, það er komin tími til að vera eitthvað annað en sniper með þetta eina kill. Thank you. Vinsta. Það er náttúrulega achievement fyrir allt saman. Fyrir. Nei, þetta er objektiv dog. Þetta er bara health. Ég var cursed. Nei! Þetta er plain headshot. Það er snæpa. Það er einhver að snæpa okkur hérna, sko. Oh my god. Ah! Ég farið. Nei! Bara frá! Þetta er mjög skrítið. Við, svo erum við komin við. Ha? Skuttlan er alla leið út í Íþrótáms. Maybe I'll find someone to kill here. Oh, that guy hit him! What the fuck? Set the gildru hérna, hérna stigan. Ég ekki með. Ég með gildru held ég. Mæta. Trip mine. Here even. Oh, trip mine! Whoa, fuck! What happened? Ég setti land mine. Wow, Adli! Wow, hvað þú flugst! Hver er það? Það er ekki hægt, það er væfa með því. Yes, I got him! Ég var skoðin, ég spanaði inn og ég var skoðin beint í slæn. Já, það átti ekki að láta skjóta þig, sko. Akkur er þetta með raskatið þetta upp í loftið, eða? Bara... Nei, what the fuck? Nei! Óli, stoppaðu! Óli! Hvað? Snúðu þeir í hryggi og labbaða það eins. Það er Ok. Ég dó
en ég tók AA tankinn. Oh, headshot með grenade launcher. Woo, nánum. Ég er á flakkpanser, sko. Ok, hérna 285-300 syngdist mér ég sjá eina enemy flugin. Já, hérna er Glenheimin. Náði Glenheim, vá! Wow. Djöfulleg flakkpanser en sterkur maður. Ég er eftir bombin eða eitthvað? Já, ég sé. Andur. Að beila þér. Yeah, baby. Next. Það er bara að spila tónlist, ekki? Oh, four kill! Fjórir döðir! Now, where are those enemies? Typically in the mountain. That's so- Oh shit, I killed six guys! I killed six guys! That was fucking amazing! Yeah, baby! U-88 destroyed! Fuck that. We have almost won. Tók tankinn. Það er teammate sem að smokaði mig. Takkan er þetta fortification. Ó, þrír göndur!